Love. Love. Say hi kay Tito Rina. Hi, Lillipop! Say hi. Hi! Pose. Post ka. Ano to? Stabilizer to. Uy, nagpipicture. Say hi to my vlog! Say hi to my vlog! No bashing! It's for fun. For fun! Mama, nabot na yung ano mo. Hindi si Tita ko nagpakakain yun. Ayun, I'll try. Love, I'll get one. Can I have one more now? 100 or isang damo. 100 o isang damo. Here you go. Oh, yun na. I-eat na nila. Very good. Wow. Kuya Jam, abot ka Kuya Jam ha? Ay, sorry. Hindi pala ikaw. Teka naman. Dati, umalis ka na. Teka naman. Ikaw bumisip. Bumisip na. Pangit naman ng camel toe. Toast, dami. Uy, dapat dinayos mo na yun dito, kuya. Come on, mommy dear. Come on, mommy dear. Ito. Dad. Wait. Go. Yan, lapit mo sa kanya. Ito na. Adi. Yay! Good job, Yan Si Iba mo Yan! nakakailang ka na eh. Yung iba naman. Ito. Ayun, si Bambi oh. Yan, mukhang payat yun eh. Give mo sa kanya. Ganun mo lang hand mo, yan. Ganun mo lang hand mo. Ayan, Kuya Kali. Baba yung ano niya. Ayan man. Here you go. Yung papakain ni Tira. Tama ka na. Doon ka na. Iba naman, iba. Here. Iba. Dad, yung Wait lang, iba. naka-dreadlocks daw sabi niya. Here. Ito naman. Ito yung maliit, iyon yun lang kita. Oh. Yan. Ayaw. The ship is Okay, bitaw mo siya. very good. Sipa nito. Good job, Yoyon. Sipa mo. Kuya Kali, you want? Here yun. Say hi sa camera. Malambot kasi yung wala saan. Here you go. Tama ka na. Tumingin naman, tumingin naman. Okay. Let's go. Oh, let's go sa ship.